Hey, Shonan Tur, kon ta? Kon bai? Felis nochi personal aki na Hulanda i un felis tardi personal na Kòrsou. Welkom, bon bini serka nos aki riba plataforma Entrevista ku. Danki ku bo ta sigui nos, danki ku bo ta tune in ki ora ku nos subi online, ki ora ku nos tin programanan, bo ta sigui nos página, tur komunikado, tur informashon ku nos ta pone pa bo. Danki, danki, danki ku bo ta sigui nan i mas ku klaro danki ku bo ta kompartí esakinan tambe ku riba bo Facebook. Hopi importante pa nos pa bo por share, manera bo mira nos pone algu share esaki, kompartí esaki ku otronan, modo ku mas i mas hende ta haña informashonnan korekto manera nos ta pone esakinan. Awe un dia bastante pisá, un dia kaminda ku nan mi bisa basta konfrontativo pa pa pueblo di Kòrsou, pasobra awe Minister di Finansas al final a aseptá ku epa no tin otro way ku no ta e way ku tin riba mesa aktualmente. Hopi hende a bisa esaki pa algun luna kaba, pero ya, nos tabata bira, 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 bira i a purba na krea otro, nan mi bisa diskushonnan rondó di tur e kos aki, pero al final nos a kanda yega kaminda ku nos mester tabata basta tempu pasá. Ban spera awor aki ku den un forma, laga nos bisa na òrdu, nos por logra kaba e trayekto anto ku esunnan ku tin ku bai ya ami bisa entregá esunnan ku tin ku bai sakrifiká e sakrifisio aki ta unu hustu si no laga pa tin sakrifisio anto al final e sakrifisio no ta hustu anto loke ta hopi importante tambe no laga nos benta tur kos riba e pandemia aktualmente pasobra nos tur sa ku no ta tur kos a bini debí na e pandemia. Anto hopi bia politiconan ta purba na gaña nos esey, pero mi ta spera cu abo cu ta mas sabí cu ku e polítikonan ku ta gusta gaña lo sòru di kompartí e realidat aki den kalke un kòmbersashon ku bo ta parti di dje. Awe nos ta bai tin un programa mas kaminda nos ta bai kòmbersá di tres persona ku a postulá su mes pa presidente di APFO, señor George Hernandez, ke ta bai splika nos su puntonan di bista, kon e ta mira e situashon aktual di e sindikato i kiko ta e perspektiva si dado kaso e wòrdu skohé mañan ku Dios ke pa ta presidente di APFO. Un m'a bis'é kaba ta un dia ku eindelijk por ta nèt e programa mas pisá e a risibí pasobra tabata ta e dia ku Minister di Finansas a pone tur esakinan na konosementu di komunidat. Sonan, sinta duru, kuminsá kompartí e programa pasobra un bes aki mi ta bai yama nos invitado bon bini. Promé ke esei laga mi duna bo esaki. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di mente te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Danki na Aqualectra ku ta keda den plataforma Entrevista ku, sperando ku mas i mas patronisador lo yega serka di nos segun dianan ta bai. Permití mi tambe kòrda bo riba e kampaña ku nos huntu ku Papagayo, kaminda bo por like, tag dos hende i tambe share e página di entrevista ku anto òf share e post di Papagayo. Ora bo subi nos página bo ta haña e komo e promé post ku bo mira. I bo bo ta skibi dos nòmber di dos hende ku ta riba Facebook, anto bo ta like nos página di entrevista ku anto bo ta share esaki. Ai bo mira ku nos yega 14,000 follower. Esei a tuma lugar riba e dia di awe. 14,000 follower. Ora bo wak e base, pa mi papia rato di e base, dos hende ku tin un bida asina druk trahando aki na Hulanda, pero tòg a disidí na kuminsá ku algu kaminda ku nos ta komuniká ku nos hendenan riba lokual nan ta pasa aya na Kòrsou huntu ku otronan, anto nos a logra yega 14,000 follower. Anto esei ta simplemente esnan ku a klik pa follow. Paso si mi ku e base di fi dia nos a kuminsá mi ta kere nos ta riba 600,000 hende ku a wak nos programashonnan kaba. Pero kòrda like, share i tambe tag dos hende den e post Papagayo, anto esaki ta lokual ku bo por gana dos day pass aya na Papagayo Beach Resort. Bon, a drenta kas mesora tambe segun ku papagayo tabata den. Wak nos ta pidi bo pa bo like, pa bo share i tambe tag dos hende. Anto asina pa bo ta un di nos felis ganadornan di dos day pass aya na Papagayo Beach Resort. Awor si ta ora. Tanten mi ta bezig ta switch bai riba laptop. Mi ta bisa bo ku awor si ta ora pa nos yama bon bini na nos invitado di awe. So ban kombersá un poko riba sindikalismo. Hopi interesante, hopi hopi interesante mes paso ami sigur ta un di nan ku pa ultimo añanan aki ta hopi kritiko riba sindikalismo. Sin konta ku mi mes ta tin eksperensianan no dushi ku sindikalismo, pero awor aki mi ta bai duna espasio pa e posibel futuro presidente di AFO kombersá ku bosnan. Señor Hernandez. Kon ta? Kon ta bai? Kon bai ku bo? Bon bon, kon ta Javier? Bon nochi na Holanda, aki na ainda nos ta bon tardi na Kòrsou. Sí. Kontentu di por kombersá ku bo den e esfera aki. Nos ta kombersá tin ora pafó di, nos sigue di kombersá pafó di esfera asina aki, pero awe nos ta bon kombersá un tiki riba ABVO, kosnan ku Mi ta kere ku ta hopi interesante pa hendenan sa i dikon tin ku skohe pa bo mañan ku Dios ke próksimamente. Kon ta ku bo? Bon bon, mi ta bon, trankil, rustig, na ofisina di APFO ki mi ta tambe. Kuminsá trabounan tin ku sigui si pa e miembronan, tin di nan ku bo tin ku hasi sierto kosnan, tin nan tin nan fatale termijn ku ta vense ke men ku bo no por laga e e periodo pasa, sino bo ta den problema i ora ku da rekspositsi. Ok, ok. Mi tin ku bisa bo ku di tur e bianan ku nos a entrevistá nan di APFO, abo ta esun ku maya mas pregunta. Mi tin un lista kinanan di diesinku pregunta ku mi a risibí pa hasi bo wek. Mi bo ta basta popular den e kontienda aki. Nos ta kontestá tur, Javier. Komo di? Nos ta kontestá nan. Esei ta bon. Anto, ta tur ta preguntanan masha leuk. Ku bo ta bai risibí seka mi awe, pero ya, nos ta, nos tin ku asigná na nòmber di esnan ku ta sigui nos. Den bida tin kos dushi, tin kos ménos dushi tambe. Ke men ku nos t'ei pa, pa, pa sirbi i pa kontestá nan tambe. Ban fala met de deur in huis. George, promé ke esei, bo por schuif un tiki mas mei mei? So bo ta, bo ta nèt na, juist, inana, of Ya, tiki mas. oké, si, awor si. Si. Kon mi bo postulá bo mes ku pa presidente di APFO? So bo ta den APFO binti pico aña kaba, si mi a tuma nota, bo ta bo ta den direktiva binti pico aña. Kon mi bo a disidí bai awor ku presidensia di APFO? Bon, bo sa Javier, m'a disidí bai pasobra ami tur hende ora mi tuma un kos mi ta tum'é hopi na serio. Ta asina ki ku na aña 2000 ora m'a bira penningmeester di di APFO ta ta un momentonan ku nos tur ta ku Bo sa e parti finansiero no ta ta na n'e momento ei na e e bo bisa n'e nivel ku e mester ta. Ke men ku a tuma nos un par di tempu pa nos ponele riba e nivel bèk i awor aki mi por bisa ku mi ku mi kurason gewoon asina aki mi sa ku AFO n'e momentonan aki ta stabil finansieramente anto mi ta bisa bo sa den bida semper bo tin bai wak na un otro reto. Ora bo ta tuma e reto si, bo mester prepará pa bo tuma e reto si. Pasobra bo ta zomar bo ta tuma un reto. Anto m'a prepará mi mes durante di e binti piko añanan ei masha bon mes. M'a bai tur e kursonan di sindikato, m'a bai asta afó na UTAL kaminda bo ta haña e e parti tambe di formashon na UTAL na Venezuela. Ke mira m'a prepará mi mes durante binti añanan. I m'a yega den momento ku m'a bisa, mi ta mira mi mes ku mi ta sufisiente madurá, ku mi tin e sufisiente konosimento pa zowel di e aparato públiko komo e overheids-NV-nan i e stichtingennan. Anto m'a bisa, n'e momentonan aki mi ta sinti mi kapas ku mi sa ku mi tuma e timon di e liderato di APFO, mi sa ku mi por hasi un bon trabou kuné. Esei ta ta e e eskoho ku mi a hasi, pasobra mi sa ku mi tin e e bagashe ku mi por traha kuné i mi sa ku mi por hasi e trabou tambe. For di kua aparato gubernamental abo a sali? Unda bo tabata traha promé ku bini a empesá ku bo tenta APFO? Bon, asina aki ku mi tin mas ku, mi tin mas ku trinta, mi wak, 84, mi tin kasi 37 aña di servisio ku mi a kuminsá traha. Mi a kuminsá traha den e parti di APNE e tempu ei e ta forma parti di gobièrnu. Despues APC a verzelfstandig i mi a keda asina ku APC te awor aki ku mi ta na disposishon di sindikato APFO. Ok, ok. Dus e mundu finansiero. Sí, m'a m'a traha den mundu finansiero, m'a keda kasi trinta i piko aña mi ta ta shef finansiero administratie na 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 APC. Djei ora m'a bin bèk, m'a bin ta desishon di AFO, ke men ku mi tin basta e e background finansiero mi tine tambe. Sí. Mi ta kere bo tambe meskos ku mi ta tende tur e gritunan den direkshon di APFO i tambe direkshon di direktiva, pa ta mas spesífiko di APFO aktualmente. Kon abo ta mira e situashon aktual di APFO i kiko bo ta bisa ta e promé kos ku mester kambia pa lo trata konfiansa di miembronan? Wak, bo sa, Javier, mi ta kere bo tambe por sa, kaminda hende ta traha, semper kosnan por bai robes. Anto ami ta bisa, si un kos no bai robes, pasobra e hende no ta traha. Anto mi ta bisa, ami ke wak dilanti awor aki, pasobra nos tin un reto hopi hopi pisá sigur pa nos miembronan, ku nos tin ku bai wak e masha bon mes, anto riba esei ami ta fiha mi rumbo. Loke ku a pasa a keda komo historia, anto ora bo sa bo historia, bo sa komo ta sigui bo presente. E historia ei nos sa e kaba i nos bisa, ok, el a pasa, pero laga nos fiha e rumbo awor aki pa nos por bai na e rumbo kaminda nos miembronan lo sali benefisiá for di dje. Anto t'esei ta e pensamentu ku mi tin, esei ta e mensahe ku mi ke trese dilanti tambe. Nos sa ku kosnan no a bai manera mester bai. Mi ta bisa hand in eigen boezem steken. Anto mi ta bisa, shownan, Laga nos ban wak dilanti, kosnan bai robes, tin kaminda ku nos por drecha, pero e parti sigur ku ta toka na mi persona, mi por bisa e parti finansiero, e parti ei tambe nos por bisa ku fe dia ku ami a drenta APFA na aña 2000, mi por bisa orguyoso, tur aña APFA ta tin su jaarrekening anto sertifiká dor di un accountantsbureau erkend. Ke men ku ta tur aña accountannan ta kontrolá nos sifranan pa nos bai kongreso kuné òf e konseho kaminda e miembronan por tin sigur ku na momentu ku nos presentá e sifranan nan ta haña nan sifranan ouditá i nan tin sigur ku nada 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 robes no bai. Nos a kaba pasa den nos kongreso último ku nos ta tin na aprel ei, nos a presentá nos sifranan ouditá dor di nos accountant y Congreso a aproba e cifranan financiero tambe. Esey ta ta e parti cu ta cay bay doy mi. Bo diablo, si. Mi ta kere, mi ta kere tur hende conoce bo como un hende serio, tur hende sa cu caminda abo ta, cosnan ta cana manera mester ta. Pero no ta mucho facil pa bisa, George, cu um, laga nos kuminsá wak dilanti, pasobra bo tin hopi miembro ku doló. Anto e doló ei, djis wak dilanti, bo no ta, bo no ta tapa nan. Awe mi a tende un, un kolega di bo ku ta den kompetensha ku bo na un radio emisora, kaminda ta bisa, por ehèmpel, di konsehero di AFO ku ta, ku ta sekretaris general di partido. Nos tur sa ku e ta referí na boso eks presidente, señor Ignacio, den e kaso aki. Un ta fayonan garafal ku sindikato a hasi, un ta e kosnan ku ta hasi hopi doló na miembresia. Pero wak, mi ta bisa wak, tin cierto cosnan p'esei bo bisa wak, nos tin cu wak dilanti, um, Javier. Ami semper ta bisa, bo sa, m'a lanta den un cas tambe caminda cu um, mi mama, mi tata bisa mi wak, tin cosnan cu a pasa y bo tin cu sigui bai dilanti. Anto, bo mester wak tambe e tareanan, e resultadonan cu bo a haña for di e persona ei tambe. Nos a kaba firma na na um, RCN na Boneiru, kaminda e persona ei a representá APFO. Anto um, bo wak e benefisionan ku e trahadónan a haña i bo wak e parti tambe ku ayera ta tin un mainta òf un atardi di informashon pa e trahadónan di OLB, kaminda e persona ei pasobra te a negoshá ku e kuerponan tékniko di Hulanda te ku na Hulanda tabata bai di akuerdo e minister di ku ta kai bou di bes eilanden tabata bai di akuerdo ku e areglo ku nan yega, anto bo ta bisa ku areglo bon, pasobra bo ta bisa awor aki e trahadónan di Boneiru òf bisa bes eilanden ta bai traha 36 ora i mei i nan ta keda gana mesun sueldo. I kiko nan hasi tambe? Nan a logra tambe dor di e arbeidsverkorting di tempu pa pone hende nobo por drenta den e aparato públiko. Anto si bo wak e e e e e arbeidsvoorwaardennan ku Boneiru tin, anto mi ta bisa nos a yega e momentu ku na Kòrsou aki Nos tambe tin ku sali pa nos derechinan i asina nos tambe por yega na bo bisa orguyoso ku nos tambe tin sierto arbeidsvoorwaardennan ku nos mester bai rekoberá nan bèk. E ta zona, e ta zona bunita, na mi bisa bo e ta zona, e ta zona um, uh, interesante. Pero nos ta pará dilanti di un situashon, manera mi a bisa den introdukshon, awe minister di di Finansas a aseptá ku no tin otro salida pa komunidat aktualmente. Den e salida aki ta enserá ku bunita ku Boneiru tin esei, pero na Kòrsou lokual ku nos tin riba mesa tin un kos ku yama ku kuater lèter, koho. Anto den dje e no ta bai ta bunita pa ámtenarnan. Es mas, nos ta yega un bes aki riba e landenpakket, tampoko no ta bai ta bunita pa ámtenarnan. E bèrdat aki, kon abo lo dil kuné ora bo ta sinta komo presidente di AFO si dado kaso bo haña e konfiansa mañan ku Dios ke? Bon, si e miembronan duna mi konfiansa mañan, si bo wak Javier, ami ku ami ta e úniko kandidato ku a papia riba e parti di landspakket. Si bo wak e dos otro kandidatonan, niun no a papia riba e landspakket. Nan no bisa e miembronan kiko tin den e landspakket. Sea nan no a lesa e dokumento òf nan no sa di e dokumento. Ta p'esei mi a bisa ku ami sí, mi ta helemaal, ami ta kompletamente habrí ku mi miembronan. Mi a kuminsá splika nan ku tin un landspakket riba mesa ku nos gobièrnu anterior a firma i e tin konsekuensianan mará na dje. Anto mi a bisa ku nan ta bezig kaba ku nos a komprondé ku sierto analisenan ku nan ta bezig ta hasiendo den e wèrkgrupanan I un parti mas importante den e landpakket aangevierd ta para versobering van de arbeidsvoorwaarden. Anto mi ta bisa, ta kiko mas tin pa hasi versobering van de arbeidsvoorwaarden? Si nan ta papia ya kaba ku n'e momento aki manera bo tur nos tur sa pa motibu di e pandemia nos a kai den un situashon kompletamente bo bisa kasi kasi yega den e buraku kaminda ku ta verzobering tin kaba. Anto nan ta bolbe papiando awor aki di verzobering di arbeidsvoorwaardenpakket. Anto mi ta bisa, einan ami sigur fe di kuminsamentu aki, si bo ta vòrt mi Javier, úniko kandidato ku a papia riba e landspakket. Niun otro dos kandidato no ker a papia riba dje, ni menshon'é. Ketu ketu nan a keda. Ami si no. Manera tur hende konosé mi, mi ta bisa bo e kos manera e ta. Kisas nan por rabia ku mi, pero mi ta bisa e kos manera e ta si. Ku mañan Dios ke, mi ta haña rason. Pasobra mi a bisa nan, Fe awor aki nos tin ku kuminsá di atendé ku e landspakket. Nos no tin ku laga e kos ei bai. Pasobra si nos laga e bai, nos tin konsekuensia na dje mará. Anto bo a bisa, komo APFO nos tin ku haña partisipashon den e wèrkgrupanan pa nos sa kiko ta kome bebe i pa nos tambe por bai informá. Pasobra ami loke ta hopi transparente ku e parti di landspakket aki. Mi ke bai informá mi miembronan ya asina nan tambe por sa kon leu e ta, kiko nan ta bezig kuné i konhuntamente nos lo por yega na un solushon e ora ei ku ta un win-win pa tur dos banda di partido. Nos no ta lat, pasobra segun ami bo sa mester eksigí esaki for di dia ku ministernan a a para den e promé rueda di prensa ku ta tin che riba mesa. Segun mi for di dia ei sindikato mester a eksigí pa den e wèrkgruponan pasobra awoki e dokumentashon ta riba mesa i te asta a bisa ku ta bai aseptá tur lokual ku e lei di koho ta ta enserá. Ta nifiká ku e landen pakèt i bon por lag'é afó. No, nos no ta lat, Javier. Mi persona sigur a traha henter un un ora e landspakket a bini. Mi no sa di e otro sindikatonan, mi por bisa sigur di parti di AFO, si bo kier bo manda asta e dokumento pa bo, kaminda nos a analisá e parti di e ku ta toka na e parti públiko. Nos a sinta den nos bestuurvergadering i nos a papia riba dje i nos a keda vigil'é. Anto nos ta vigil'é den momento aki kaminda nos a bisa ku nan a kuminsá atendé ku e parti ei. Anto manera nan kuminsá atendé ku e parti ei ku ta zowel pa e aparato públiko i tambe pa e overheids NV, nos lo kuminsá laga nos bos reakshoná n'e momento ei. Sí. Um, kiko por spera di laga bos reaccioná? Paso, kiko concretamente bo ta bisa, esaki nos lo no tolerá esaki at all? Bon, wa, loke nos no tolerá sigur ta mas versobering di e arbeidsvoorwaardenpakket, Javier. Mi ta kere ta yega momento ku ya n'e momento aki bo no por laga mas di versobering mas di arbeidsvoorwaardenpakket. Ke men ku einan sigur sigur. Komo sindikato di AFO nos no lo laga e kos ei sosodé kaminda tin mas versobering. Pasobra bo bai ku versobering, anto mi ta bisa ora ta kita sobra di e empleado públiko, kiko ta sobra di e trahadónan di e overheids NV, kiko ta sobra e ora di e stichtingen. Pasobra den e landspakket nan ta papia versobering di e tur e tres instansianan, di e aparato públiko, di e overheids NV'nan i di e stichtingennan. Ke men ku nos tin ku manera pa pa bo por reakshoná, bo mester haya partisipashon pa bo sa kiko ta kushiná den kushina ei. Anto p'esei nos ta pidi e partisipashon pa nos sa kiko ta kushiná den kushina ei, pa nos sa, pa nos sa kon nos tin ku reakshoná n'e momentu ku yega i nos tin ku informá nos miembronan ta kiko ta kushinando den kushina ei ku yama Landspakket. Sí. Kiko lo bo bisa e yu di Kòrsou ku lo bisa awor di aki, Señor Hernandez bunita, abo tin bo salario tur luna sigurá, Bo miembronan tin nan salaris tur luna sigurá pasobra nan ta ámtenar òf nan ta na stichtingnan di gobièrnu òf NVnan di gobièrnu. Pero esun ku no tin su pan sigurá, e si ke pa gobièrnu dal bai aseptá koho, aseptá landenpakket ku tur kos pasobra e mester por keda kome riba e sosten ku e ta hañando awor aki. Kiko lo bo bisa e hende aki? Bon, Javier, mi ta comprende e situacion cu bo ta trece dilanti. Nos tambe tin na e otro instancianan tambe cu nos ta tin caminda e parti ey tambe a sosode. Mi ta comprende bo pregunta completamente. Mi ta biba cu mi medemens tambe, pero tin situacionnan cu nos ta bisa cu e parti ey tambe cu den centralnan di CGTC nos a papia riba e asunto aki tambe. Manera bo sa, nos afo ta afiliá na CGTC i nos a papia riba e e problemátiko kaminda nos tur sa e sektor hotelero sigur ta un di nan ku haña un sla hopi duru i nos a papia den dje i nos a bisa ku mester wak kon ta kuminsá pa e bolbe rebibá bèk. I nos ta weta n'e momentunan aki, gracias a Dios, despues di un aña, ya caba e parti di turismo a cuminsa pick up un tiki, anto bo ta weta tambe e parti di inversionistanan den trahamento di hotel tambe tin hende plan tin, anto nos ta bisa un tiki pasenshi, laga nos ban wak con nos por pone bak e parti ei riba pia, pasobra manera bo sa, E parti ei nos ta kai bou di CGTC, ta nan por bay amplia un tiki mas riba dje, pasobra bo mero sa nos membresia ta e aparato publico, e overheids NV y e stichtingennan. T'esey ta e miembronan cu nos ta defende, cu nan ta paga nan contribucion p'e pa nos por defende nan e ora ei. Papiando di miembronan ku boso ta defendé, aktualmente tin un kantidat di diskushonnan rondó di posibel diskriminashon ku ta tuma lugá bou di boso miembronan di parti pa ku òf di parti gobièrnu. Pasobra esun tin ku entregá, por ehèmpel, vakansiegeld, esun no mester a entregá, esun si a ñe kompleto pagá. Boso a intermediá den e situashon aki? Boso a hasi algu komo AFO òf boso lo bai hasi algu komo AFO si Abo mester bira presidente di ABVO próximamente? Bon, si bo wak bon den e mayoria di overheids NV ku stichtingennan, e parti ei tambe nos a sinta negoshá konhuntamente ku e miembronan, kaminda e miembronan tambe a bisa ku a bin un pakete dilanti kon ta bai handle kuné tambe. Si bo wak den mayoria òf bo bisa kasi tur esunnan ku nan cao a vense, a sinta a negoshá ku e doño di trabou i nos a sali afó for di e parti ei konhuntamente ku ora nos a presentá e proposishon na e miembronan i e miembronan a apset'é. Pa loke ku tin awor aki ta bo tin e parti e lei mes no a pasa ainda. Sí. Bo wak bon e lei mes no a pasa pero tin e overheids NV-nan mirando di e situashon i tambe nan a bisa ku nan ta leef ku e medemens kaminda e otronan No tin, anto nos ta kòrda ku e 12 i mei ku ora bo hou in e mester keda den e overheidsNV pa duna un servisio òf pa hasi algu na e komunidat. Esei tambe nos miembronan na e momentu ei ku nos tambe a ripará di e situashon, nan a koperá i nan a entregá un parti tambe di nan kondishonnan di trabou ku despues lo bai tambe pa komunidat tambe. Ja, ja, e ta interesante pa tende pida aki paso bo tin un, bo tin un, Nan mi bisa ku te hasta kisas ta trata na pone hendenan kontra di otro denter e situashon aki pa ku e asuntu di vakansiegeld. Awor George, ban un tiki pa bo presidensia komo komo presidente di APFO mañan ku Dios ke. Si dado kaso bo wòrdu skohí no, ki bo ta bisa ta e promé kos ku lo bo kuminsá atendé kuné? Javier, mi tin Promé kos ku mi ke atendé, segun mi ta bisa bo i m'a papi'é tambe di kurason, ta e landspakket. E ta un preokupashon pa mi. E ta un preokupashon pa mi, pasobra bo mes nos tur sa e landspakket a wòrdu firmá te ku aña 2027. I nos tur sa ku ora bo bai kuminsá ku analisá e aparato públiko, djei bo ta haña e resultadonan i bo sa ta kiko ta e konsekuensianan tambe ku lo por tin na dje. Esei ta un dje konan primordial ku si miembronan duna mi e konfiansa, mi ke traha riba dje mas lihé posibel konhuntamente ku e gobièrnu nobo aki pa nos por haña e partisipashonnan den e wèrkgruponan i asina, manera mi a bisa p'e kuminsamentu, nos ke sa kiko ta kushiná den kushina ei pa nos sa i asina nos sa kon nos tambe tin ku pone nos mes i pa nos kon nos por atendé ku nos miembronan. Di dos kos ku mi ke hasi, nos ke pone atenshon na zowel na Boneiru ku Sint Maarten. Einan mi ta bisa ku nos mester pone mas atenshon na nan problemanan ku nan tin. Mi por komprendé dor di e pandemia ku ta tin covid, el a wòrdu verwater un tiki. E verwatering a bini dor ku bo no ta tin e e konekshonnan di buelonan, bo por hasié tòg via Zoom, anto bo ta mira klaramente ku el a habri un tiki, anto ayera mes mi ta ta na Boneiru Javier, bo ta sinti ku nan ta bisa bo ku e parti ei durante un aña nan no por a tende di nan sindikato òf nan tin ku yama pero nan ta bisa ta mihó e kontakto. Sint Maarten tambe ta mesun kos, Anto mi ta bisa e partinan ei, sigur ami ke pone atenshon na e dos partinan ku ta Boneiru ku Sint Maarten i tambe e parti di Landspakket. T'esei ta mi puntonan ku mi ke atendé durante di e tres añanan si mi haña e mandato. Kiko bo ta bisa ku si bo haña mandato lo bo Nan mi usa palabra ki stop kuné den APFO. Pasobra tin hopi kos bo ta tende miembronan ta ta reklamá, ta grita, ta bisa, pero ki bo ta bisa bo sa ki ta pasa esaki lo mi no lag'é kontinuá den nos sindikato, lo mi lo mi krea un otro un otro fórmula pa hasi esaki den nos sindikato. Un di e fórmulanan sigur ku mi mi krea kuné ta ku mas informashon e miembro ta mihó informá. Ta dor ku e miembro no ta mihó informá E ta bay crea cierto speculacionnan cu tin caminda no tin. Un checona y sigur cu mi lo bay haci ta pa duna tra e plataforma, si mester haci cambio den statuut, pa tin mas informacion pa e miembro. Door cu e miembro no ta haya e informacion, eynan e mes ta bay specula, e mes ta tende, e mes ta bisa caya ta papia, caya ta bisa kico, anto tin bia tu be E kaya no ta bisa e kos manera mester ta. Anto einan nos ku bay traha riba dje ku loke kaya ta papia, kaya ta papia paden di sindikato kaminda nan ta bay haña informashon korekto n'e momentu ei. Anto riba e parti ei sigur Javier lo mi bay traha sigur sigur riba e parti di komunikashon interno i eksterno di e sindikato APFO. M'a ripará e parti di eksterno tambe No a bai dje boin, pero nos tin ku traha riba dje i mehor'é pa ya asina zowel interno nos miembronan por sa ki ta pasa i eksterno tambe nan por komprendé dikon e sindikato ta tuma tal aktitut, pakiko nos a hasiele, pasobra mayoria bia be aya afonan ku ora bo tuma sierto akshonnan Bo ta tende nan ta bisa, Ai Dios, e sindikato atrobe ta tuma sierto akshonnan, ata e hendenan ta pidi sèn atrobe. I nan ta komprondé e parti ei kaminda ku mi ke e ámtenar p'e duna e servisio, no? E mester tin tur su toolsnan tambe p'e handle ku nan. Nos ta tin un akshon delaster aki na Inspectie ku Ontvanger. Ta e kurason di bo pais kaminda entradanan ta drenta. Anto mi ta bisa si e ámtenar sintá na inspectie ontvanger no tin e mihó bo bisa infrastruktura ku nan por sinta, ku nan por hasi trabou bon, pa nan por duna e servisio na e komunidat. Despues nan ta bisa te ambtenaar no ta funshoná bon, e no ta duna e servisio. Pero ñoe ta wak kon e por duna e servisio su kaminda mes e ta sinta no ta bon. Ku nan kere hinka 14 hende den ruimte di 12 vierkante meter. Kon bo ta kere e ambtenaar por duna un servisio bon asina? Ta ilógiko ke no por dun'el e bon. Anto e kos nei, anto mi ta bisa sigur ku nos tin ku bai traha riba dje i pa nos ambtenaar tambe duna e servisio bon i komunidat lo mira ku e aparato lo drai mas mihó i nan lo haña e servisio ku nan meresé ku ora nan bai hasi nan diligensianan ku nan ta bin kla na tempu kuné tambe. Ora bo bisa pida aki di dje kantor etcetera e ta pone mi bai bek un rato riba e ofisina di SOA na Punda. Masha kos for di 2015 òf 16 ku nan a muda ta masha trahadó a bira malu ideanan, ta masha situashon mes tabata tin ku brandweer a yega bai kontrolá haña tur tipo di kos. Al final e minister ku a kaba di baha aki ora ku el a sinta el a menshoná ta bes si algu ku e kos aki pero nada no a tuma lugá. E ámtenar e miembro di ABVO a keda sinti ideanan ke tur bai. Ki garantia e ambtenaar di di ontvanger tin awor aki ku oye pa aki si nos ta para duro i nos ta keda para tras lokual ku nos ta bisa akinan ku no ta pasa ku nos meskos ku a pasa ku esun di SOA? No, e no ta pasa mesun kos pasobra mi por bisa bo esun di ontvanger mi mes ta ta seka, mi mes a papia ku minister di akel entonces, señor Gisberta, kaminda nos a pone sierto kosnan ku mester wòrdu kambiá, lo bo weta tambe durante di akshon mesora a bisa ku ta e e deurwaardernan ta bai Rekatèseland e ora ei ba haña un tiki mas espasio na kuminsá hasi tur e partinan ku ta tin e e nos bisa e bañonan tambe na kuminsá drecha nan kamin e kosnan a kuminsá kana ne e parti ei tambe. Pa loke ta trata di SOA, mi por bisa bo mi mes komo miembro di direktiva no tabata metí den e parti ei, pero mira bo sa ami ta e parti mas tantu finansiero, anto mi tin sierto kompanianan ku mi ta handle kuné. Despues djei m'a drenta den e parti di SOA, m'a laga nan konforme e protokòl ku a firma akel entonces ei, m'a zòrg pa nan por kuminsá kana ku e kosnan ei, Pero bo mes sa mi tin otro tareanan tambe, pero e parti ei tambe nos ta tin kombersashonnan ku ta bin solushon pa korto tempu riba e parti ei tambe, ke men ku kisas e e trahadónan lo no bai keda eidennan òf nan tin ku muda, pero mi ta mira si ku tin a korto plaso tin solushon pa e trahadónan, pasobra manera bo sa ora nos e akshonnan a kuminsá tuma lugá ta tin un kontrat firmá tambe ku e e e e e doño di edifisio kaminda mester a hasi sierto reparashonnan, kambionan ku tin, el a kuminsá hasi nan tambe, nan a pone e aparatonan pa wak e airu ta limpi eiden, nan a hasi diferente kosnan si ku mi por bisa ku nan a kumpli kuné, pero nan no a yega na tur. Pero nos tin e vigilá si sigur sigur ku ami lo bai vigilá e parti ei si dia 25 di mañan mi haña e por sufisiente votonan ku mi por bira por liderá e e e organisashon afo aki lo mi sigui vigil'é ya asina ku nos miembronan ei den tambe tin siguransa ku nan tambe por sinta den un lugá pa duna e servisio ku nan mester duna i tambe den un ambiente ku airu limpi ku nan por traha tambe i asina pa nan salú no bai atras tampoko. Bo sa ki mi ta sinti falta di dje ora bo bisa ora aki ku bo sa kaba ku e situashon a ta keda asina ei, pasobra probablemente e gobièrnu nobo lo lo bolbe muda e trahadónan, lo bolbe move, ta bai kambia. Pero n'e momentonan ei mi no ta mira nunka sindikato erbij getrokken òf erbij betrokken. Si no bai sindikato ora ku tin ku move, sindikato ta bin despues. Sindikato ta bin ora ku nan a tende edifisio kaba, anto ku e kos no ta bon, e ora e sindikato ta bini. Pero mi ta kere ta un bon kos pa bosan pidi partisipashon tambe for di ora ta hasi tipo di movishonnan aki, pa asina bo sa for delantá ta wak na benefisio di e trahadó. Sí, korekto Javier, bo sa e parti ei mi ta duna bo tur rason, m'a komprendé di un otro miembro di direktiva ku ora e parti di OW, no OW, ora e parti di belastingkantoor i ontvanger mester a muda, nan a duna nos e palabra. ku nan lo bisa nos unda nan ta bai, kon tur e kosnan ta kana, pero ya, dor ku nan no a duna nos e partisipashon, bo mes a weta kiko a pasa. Anto mi ta kere ta bon pa nan por siña for di e lès ei ku ora bo ta muda, duna e sindikato e partisipashon, pasobra e sa kon di bo deal ku su miembronan, e miembronan ta bisa e doló ku nan tin si nan bai sinti den, pasobra nan ta riba e wèrkvloer, nan sa presis kon e kos ta anda ei den. Anto Un be mas Javier bo ta weta, nan a bisa ku nan ta duna nos e e e e partisipashon, nan a yega muda sin bisa nos, lie lie hinka tur hende den, konsekuentemente nos tur a weta a bin un un sorto di malkontentu bou di e trahadónan i tòg nan mester a hasi otro kos pasobra si nan a sinta ku nos Bisa nos, mustra nos na unda tur e trahadónan lo bai sinta, nos lo bisa nan bo sa kiko, no, e kos ku por, tuma kontakto ku Arbo. Pasobra bo bin a bòshi hende den un ruimte chikito asina. Ke men ku nan no a duna nos e partisipashon i ya, bo a weta e konsekuensianan, pero mi ta kere ku e gobièrnu nobo aki, si ora mester sosodé pa verhuis, si nan verhuis e hendenan di SOW, ku nos lo haña e partisipashon i e verhuis por bai den un un manera masha trankil, rustig, kaminda tur dos banda di partido a hinka su input pa e parti di verhuizing. Sí. Bo sa, bo a menshoná awor ku un dje kosnan ku lo bo atendé kuné ta komunikashon interno komo eksterno. Anto awor aki bo sa mi a disidí bai Google un ratu, ora mi hinka APFO den Google, APFO no tin un website, mi a keda manera sorprendí aki. Ku ta kuadra? No, APFO tin un website. Ke ta? Mi no tin serka mi awor aki, pero APFO su website ta traha kaminda bo ta subi einan, bo ta haña tur e informashon di APFO. E website, ami mes pa puntra pa nan, nan bisa mi ku e website ta traha. Ok, ok, ta bon pa bo, pa bo mand'é pa mi pasobra ku. Mi ta mand'é pa bo, e website ta traha. Ora ku mi, ora mi subi mi, mi, mi hinka APFO, mi ta mira, mi ta mira APFO.nl, APFO, mi ta mira, ta mira vbo.nl, APFO. S. Un secondo, un secondo. Sí, sí. So mi kere papia di un komunikashon un poko mas moderno kon esaki tin ku bai pa ku sindikalismo. Javier, www.afo.info. Oh, afo.info. Ok. Danki. Ok, na mi wak un rato asina ki si mi ta ñele. Anto mirando ku bo papia di komunikashon ku ta un dje kosa sigur bo ta bai traha riba dje, e ta pone mi bai bèk un rato di kon komunikashon ta awor aki. Bo por bo por wak lié, pero e ta hopi importante den un sindikato pa bo komuniká ku bo miembronan. Anto esei ta un dje kosnan ku sigur no a kana manera mester ta. No, sigur, ma sa Javier, den e parti di pandemia aki, Nos a sinti e parti ei tambe ku kon bo ta bai komuniká ku bo miembronan mirando e teniendo kuenta ku e reglanan tambe ku nan a pone ta un kantidat masha chikitu bo bin, anto el a bira masha difísil mes, anto si bo sa tòg e tin e sistemanan virtual tambe ku bo por hasié, pero mirando ku no ta tur hende por dominá e sistemanan ei mas mihó ku otro, anto el a bira ègt difísil pa bo komuniká ku bo miembronan. Pero p'esei nos a bisa, nos a siña, nos a siña fe dje ku si bo bai den un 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 sorto di bo bisa temporada ku nos a haña nos mes den dje, kon nos por hasi tòg pa nos por komuniká ku nos miembronan. Anto mi ta bisa ku nos kongreso a wòrdu organisá virtual. Anto, wanneer bo ta tambe einan tambe ta tin hende ta bisa no, pakiko, pasobra wak semper tin e vrees pa bai, hendenan subi. Anto bo sa nos a siele, el a dura tres dia nos kongreso a dura dor ku tabata virtual tambe, ku eiman ku e hendenan a kustumá traha ku tur e botonnan, e bounan sera, habri mic, hasi kiko. Anto hende ta sintá na kas, bo sa den trankilidat, bo por lanta bin bin hasi bo kone. Anto bo ta weta ku e kongreso ta dura mas tantu ku ora nan ta presente mes. Anto bo ta weta tòg e parti ei tin hende a a a bisa ku nan ta gust'é asina, bo tin nan ta bisa bo no, nan ta gust'é, nan ta sinti e interkambio ku e hende, bo sa nan por wak e hende kara a kara ku e hende, nan por wak e, anto mi ta bisa ya. Semper tin hende ku ta pro i tin hende ta kontra. Pero nos a siña si un kos ku e parti virtual e tambe por bai. Pero nos, si e miembronan disidí nos ke bai e parti fysiek, ami ta bisa pa ami, mi no tin problema ku virtual, si ta fysiek, nos ta bai tur, basta e miembro wòrdu bon informá. Esei ta e punto mas importante. Sí. M'a bai, m'a subi e website en berdad e ta funshoná. Korekto. Anto m'a mira algun kos ku sigur lo mi keda wak, entre otro ku bosan tin 4000, ta bes ta konta 4455 miembro. Mi ta imaginá repartí riba e diferente islanan. Nos ta drenta den e fase final di nos entrevista. E 4445 miembro aki, ki garantia nan por tin ku George Hernandez si lo no desfraudá nan, lo no permití, pasobra bo ta parti di un direktiva awor aki, laga nos ta franko ku no, kos no a kana manera mester ta. Den bosnan ku bosnan mes i sigur no ku presidensia di ABVO ultimo tres añanan aki. Ki garantia e membresia tin ku seka bo e kos lo bai bek manera mester ta? E garantia mi por duna nan ta ku si nan vota duna mi mi konfiansa, nan sa ta ken mi persona ta. Durante di binti aña i piko aña nan nan a duna mi e konfiansa. Bo sa Javier, bo sa e parti ei mi por bisa bo Kurason trankil, e miembronan sa ken mi ta. Nan sa kiko nan tin na mi. Nan sa ku ora nan yama mi, nan ta haña kontesta riba nan pregunta. Anto t'esei mi por bisa ku e miembronan sa trankil, rustig, ku mañan ora nan depositá nan voto riba mi, nan sa ku mi ta hasi e trabou. Pasobra ora mi hinka mi mes den dje pa mi por atendé ku miembro, mi ta atendé ku miembro i mi ta zòrg di bin ku resultadonan positivo pa e miembro i nan sa, esei ta mi track record. Sigur sigur ku ora mi bai e reunionnan, nan sa ku mi ta sali positivo pa e dje semper. Awor, e 4000 i piko miembro aki, Próximamente lo e bai bira ménos, 4455 miembro, lo e bai bira ménos pasobra um, tin oferta awor aki riba mesa di VUT. Um, anto a ser bisa ku uh, VVU, sorry, a ser bisa ku um, 600 pico hende a mustra interes, anke awor ta bisa ku ora ka be wak cifras tan hopi hende a trek terug toch den esaki. Pero boso por carga e ora ku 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 Algun hende bula afó òf kai afó pasobra nan no ta ambtenaar òf traha na un di e stichting òf a NV nan mas. Boso por karga esaki tambe? Sigur, sigur, Javier. Fe momento ku e lei a kuminsá bini kaba ku nos a hende den e plataforma di CGOA, einan nos a mira kaba e kantidat di hendenan ku por ba. Nos a kuminsá hasi nos research pasobra sigur e parti ei ta kai un parti ta kai boi mi ku mi tin ku wak e ora si mi pèrdè kantidat di miembro ta kuantu dje miembro nei ku nos tin ku bini na remarke. I nos hasi nos huiswerk i nos sa ku nos ta pèrdè un kantidat di mas o ménos un dosha i piko miembro ku nos por pèrdè, pero nos a bisa ku kada un dje miembro nei nos a kuminsá, nos a aserká nan kaba, nos a bisa nan, Shonnan, ora bo ba ku VVU bo por keda haña e servisio di afo. Anto nos ta duna e servisio na mitar di preis. Nos ta duna e na mitar di preis pasobra ta penshonado nan ta, pero nan ta keda haña mesun servisio manera si nan ta ta un un miembro aktivo. I mayoria di nan ku ora nan a yena nan formulario di VVU, nan mes ta bini na nos sede, pasobra nos a informá nan, nan ta bini, nan ta yena e formulario di penshonado, ke men ku e parti ei tambe nos a vang op e parti ei. Pero tin partinan ku nos ta bisa tambe ku ami semper fe dia m'a bira komo tesorero di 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 ABVO, m'a bisa un sindikato nunka no por drei riba su kontribushonnan, bo tin ku hasi sierto otro aktividatnan ku tambe ta trese entradanan aden. I nos a bisa tambe ku e parti ei nos lo bai pick up awor aki mirando ku e pandemia a pasa, ku nos ta kuminsá ku nos otro aktividatnan. I tambe nos tin aktividatnan ku ta generá entrada riba e otro islanan tambe ku nos tin pa nos por hasi nos trabou. Ke men ku fe ora ku a bini ku e anunsio ku ta bin ku VVU, nos a traha rápidamente riba dje pasobra na tur hende sa ku ami semper ta kana wak dilanti kiko nos tin konsekuensia ku e por tin pa e parti finansiero tambe. Nos a papi'e tambe ku nos accountant ke men ku nan tambe sa ku e parti ei e konsekuensianan ku e por tin i nan tambe a hasi nan huiswerk riba dje i nos ta wardando i manera bo sa tambe ta tin espektivanan di 6 shen ocho. Awor aki tambe manera e e e e empleado públiko e haña su berekening di APC, e weta kisas ora e hasi su kalkulashonnan e bisa bo sa kiko, n'e momento aki no ta komení mi bai, ke men ku nan no ta bai, ke men ku ta tin hopi bo bisa hopi speransa pero tin di nan ta bisa bo, bo sa no, nan mi keda dos tres aña mas pa mi por kaba sierto kosnan, anto ya, mi ta yega 65 aña, ma mi 30% di mi penshun, mi por biba ku e 30% ei, ma ma bou op mas dienstjaren tambe, tin nan ta bisa bo sa kiko, ami ta kla ku e kos aki, promé di augustus mi ke bai, mi ke haña mi lumpsum, mi tin hipoteek mas, mi a kai paga mi hipoteek, mi yunan ta grandi, mi ke bai hasi otro kos, mi ke disfrutá di bida, mi ke bai, anto Maria nan sa, nan ke bai den parti di plantashon, nan ke bai planta, mainta nan ke lanta, si nan ta bai dal un kòfi, nan ta dal un kòfi, bo mes bo ta komprendé kual e, ke men ku tene nan sita kla, ku no ke tende Niun dia mas, nan tur di sabi ki dia promé di augustus ta yega, òf promé sèptèmber, ta bai nan ke bai, pasobra nan no ke tende mas di aparato públiko. Anto mi ta bisa wak, ora un hende tin un sentimentu asina, anto ta sema trese tambe den tur e e parti di informashonnan ku nos ta duna nan, si un hende ke bai, lag'e bai. Pasobra si bo ten'é, E no por duna e servisio ku e komunidat ta pidi di dje. E hende ta rabia, e hende ta bai koran, nan ta papia malu di empleado públiko. Konsekuentemente, bo ta bolbe tende ku empleado públiko ta sèn so e ke, e ke lump sum ta bai, e no ta duna. Pero ya, e parti ei nos tin ku bai wak ku nos ku bai handle kuné, pero mi ta bisa, mi ta gun nan, nan a traha hopi aña, pasobra un hende ku a traha bia 30 aña el a duna di su bida pa komunidat. Mi ta bisa n'e momento aki duna e oportunidat p'e bai disfrutá di su penshun trankil i rustig. Awor papiando di e 30 aña aki mi ta mirando reakshon aki nan ku ta mustra riba 35 aña di servisio di e parti entre otro e partidonan di kòfi anto mi ta kere bo mester a tende esaki ultimo aki den den publisidat kaminda ku na Staten anto e kos aki tin Ku ami sa di dje tin sinku aña ta hungando, di mi sinku aña pasá mas tene dje promé bia, bo mira ku e no a wòrdu reglá nunka, ku e trahadónan di sosten na Staten i nanan tur ta kobra bou di sueldo mínimo, nan ta miembro di AFO. AFO yegi tende kos aki? Boso yegi tende algu? No, pa pa mi e koi ta un tiki straño, paso si bo wak bon den e salario structuur di gobièrnu no tin niun schaal ku ta bou di mínimo loon. No, e kamisao so mínimo loon ta 1600 68 florin, un kos asina mínimo loon ta. Ke men ku si bo wak bon, un dia nos a pidi tambe e e e skalering ku ta kore un dia di shete pa nos sa presis unda tur e ámtenar bo wak den skal uno, no a na loke ku nan a duna nos ku no ta tin niun hende den dje, den e skal twee ku skal drie tin hende, anto e skalnan ei nan tur ta riba di mínimo loon. No si esei a sosodé mes, e hendenan no a bin seka nos, Pasobra nos tambe tin e e e e personanan sostenedor ku nos ta nos miembronan, pero niun di nan no a bin serka nos. Ami tambe a tira un bista den e skal di gobièrnu, mi no ta weta ku tin un skal ku ta kai bou di minimo loon. Si ta asina mes, tin un kos robes, anto sea nan no ta den vaste dienst òf nan a duna nan un un kontrakt kisas nan no ta traha e henter siman e ocho ora òf nan ta traha halve dag, Ke men ku nos ku bai wak presis ta kiko a bai einan, ta kiko ta e motibu ku nan a bin kai bou di minimo loon. Pero nan no a aserká AFO pasobra mi tin sigur ku si nan ta miembro di AFO nan lo aserká nos sigur. Ok, ban wak. Ban tende señor Carlos menshoné poko dia nan den den un di e reunionnan ku ta tin den parlamento. Señor Hernando, nos ta yega na nos ora final. Nos tin un próksimo programa ta kuminsá aki shete minüt. Mañan ku ta dia. Kon e miembronan ta bai vota pa bo? Unda nan mester ta? Kon nan mester bini? Ki nan mester bin kuné? Bon, mañan ta e dia grandi. Mañan nan tin ku bin ku nan oproepkaart. Nan por vota na diferente urna ku tin. Tambe nos tin e urna mobil. Tin urna ku ta habri, mira esun na afo ta habri di ocho or pa seis or. Tin sierto urnanan nan ta habri di parti mainta so, anto tin otro urnanan ku ta habri di di merdia pa tardi. Loke mi ta bisa e miembronan pa mañan, vota sigur, vota pa experiencia, no bai den aventura, vota sigur pa un hende ku bo konosé kaba, bo sa su trayektoria, bo sa ku ora e kuminsá ku un trabou, e sa ke ta trese trabou na resultado positivo. P'esei mi ta pidi bosan mañan, 25 di yüni, vota pa mi persona, señor George Hernandez, kandidato number dos. Hopi éxito mañana, Dios ke éxito na bo otro coleganan tambe ku ta den e contienda. Mi ta spera ku despues di mañana Dios ke APFO tin un directiva nobo ku realmente kada nan ku ke traha pa komunidat, kada nan ku ta disponibel tur ora pa hasi e trabou i kada nan ku no ta mará otro kaminda ku ta stroba e trabou di sindikato kanalisá. Mi ta kere ta warda bo un periodo òf esun ku gana mañana djis un periodo hopi difísil i hopi trabou i mi ta spera ku den e momentonan difísil aki tòg esun ku gana lo sabi di hasi e trabou na eer en geweten pa miembresíanan, señor Hernandez. Danki Javier ku bo a duna mi e oportunidat ku mi por papia ku mi miembronan awe tambe. Sigur sigur. Masha danki mes. Tot un bia. Bon, danki. Ok, si, chao. Shunasi tabata George Hernandez, e ta den contienda pa mañana Dios kier pa presidente di APFO. Tanto e señor Martina como e señora, te olvidé su nomber, tur biahe. Gines, Jimenez, mi ta acorda su nomber, nos entrevisté siman pasá. Nan tres bo por vota riba dje si bo ta miembro di APFO pa bira un di nan bira presidente di APFO. Tin mas tambe den candidaturanan pa ta den directiva di APFO. Ami lo bisa bosan hasi uso di bosan oportunidat pa vota pasobra mester bin kambionan drástiko, drástiko den e sindikato aki. Nos tur a mira el sigur ultimo kuater aña aki sindikato aki tabata anto nan mi gust'é komo mi palabranan e tabata un verlengstuk di gobièrnu. Ta spera ku e kos ei terminá despues di esaki. Ginesca, si, Ginesca. Danki Andry. Mi ta spera ku e kos ei terminá, sea Ginesca, señor Martina òf señor Hernandez, un di nan tres lo sabi na hiba e sindikato aki kaminda tin ku hib'é próksimamente i sabi na representá trahadónan manera mester ta. Nos ta keda te kinanan pa awe, nos tabata tin pa bo rueda di prensa di gobièrnu, nos tabata tin pa bo entrevista ku Primer Minister di Aruba, mi ke men di e entrevista aki mi sa sigur ku si bo no a wak e mes bo ta bolbe wak atrobe paso nèt el a tin un bon kòmbersashon ku señora Evelyn Wever Croes awe relashoná ku elekshon ku ta bai tin mañana na Aruba. Anto un bes aki diesnoor di Hulanda ki aki kuater minüt ta kuminsá Spectrum. Ke men keda pendiente, wak pa bo join pasobra mi sa ku nan ta bai analisá hopi kos, situashon finansiero, situashon di koho, sigur ta kosnan ku mester para ketu riba dje, pero tambe e situashon pa ku empleadonan públiko etcetera tambe mester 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 para ketu riba esaki. Ey, shornan tur, ami ta bai, mi ta bai sign off, anto laga nos bisa te un otro un bia ku Dios.